Ah, salve. Oh my God! Good job, Vincenzo. This is crazy. Nein. Ich tät einfach Gabe drücken. Thank you. Hello. Questo qui? Bravissimo. Allora con la prossima inizia. Ja, ja, ja. Not so good. No. I see. Good. Try it. Okay, Walter, tell me when it's clear. So si go.